Ni gyd yn gwybod bod angen dŵr ar blanhigion i fyw. Felly maen nhw'n cael dŵr o'i gwreiddiau lawr yn y pridd, o'r mae angen symud y dŵr i fyny y dail. Ond sut maen nhw'n neud yna? Mae'r arbrawf hyn, gallech chi wneud gytre, yn galluogi ni i weld sut mae planhigion yn defnyddio y sylem i symud dŵr o gwmpas y planhigyn. Be ni'n mynd i wneud yw defnyddio seleri, fel hyn. Nawr, mae hwn yn gweithio'n well os mae'r dail dal ar y seleri. Tynnwch y boncyff bant o'r planhigyn, torrwch rhyw 2 neu 3 cm o'r gwaelod, a wedyn rhoi mewn jwg bach o ddŵr gyda tym bach o hylif lliwio bwyd. Nawr, chi'n gallu dewis pwy bynnag lliw chi moyn, wy'n defnyddio coch a glas. Unwaith chi wedi seto fe gyd lan, gadewch e dros nos. Gadewch e dros nos i adael i'r planhigyn tynnu'r dŵr i lan tuag at y dail. Nawr, y dydd nesaf, a mae'n dod yn amser i weld beth sydd wedi digwydd i'r arbrawf, tynnwch y seleri mas, a os ni'n edrych yn ofalus, reit ar y gwaelod, ni'n gallu gweld smotiau coch. Nawr, mae'r smotiau coch hyn yn dynodi ble mae'r sylem. Mae'n fel tubes bach yn rhedeg hyd cyfan y seleri. Os chi'n cymryd cyllell, neu gofyn i rywun eich helpu chi, mae modd torri mewn i'r seleri, a ni'n gallu gweld mae'r lliw coch yma dal yn rhedeg yr holl ffordd lan y planhigyn. Nawr, os ych chi'n moyn, mae modd newid yr arbrawf hyn. Chi'n gallu mesur pa mor bell a faint o amser mae'n cymryd i'r hylif lliwio bwyd symud lan y planhigyn. Gallech chi mesur hyd y planhigyn a bob awr gweld pa mor bell mae'r dŵr wedi teithio i fyny y sylem. Pwrpas y sylem wrth gwrs yw i symud dŵr i fyny y planhigyn. Ceisiwch hwn gytre a gweld pa mor hir mae'n cymryd i'r lliw fynd yr holl ffordd lan i'r dail. Ydw i'n newid lliw y dail? Pa mor hir mae'n cymryd? Be sy'n digwydd os chi'n cymysgu lliwiau gwahanol?